bod yn aelod o'r Aelwyd ers i mi fod yn blwyddyn 7. A dwi wedi cael llawer o gyfleoedd gyda'r Aelwyd i gystadlu ar fy hunan a gyda grŵp. A nawr dwi'n blwyddyn 12, dwi'n cael y cyfle i ddod nôl yma i wneud yn amser gwirfoddol ac mae'n helpu fi i ddatblygu fy sgiliau fel unigolyn ac i helpu blant ifanc yr Aelwyd i ddatblygu sgiliau nhw. Dwi wedi penderfynu i ymuno ar Aelwyd yn ddiweddar i cwrdd â ffrindiau newydd o'r ysgol ac rhai newydd o'r ardal hefyd. I ni'n cwrdd bob nos Ioe i wneud llawer o weithgareddau, ond bob blwyddyn ni'n mynd i sgïo yn Llangrannog, ond yn y Gaea i ni'n gwneud llawer o gweithgareddau o dan do i gael cwrdd â ffrindiau newydd ac i siarad llawer o Gymraeg. So mae Aelwyd Maenclochog wedi bod yn rhan o'r gymuned ers blynydde maith. Dwi fel rhan o'r gymuned dim ond wedi bod yma ers 11 mlynedd yn helpu gyda'r Aelwyd o'r rhan yn plant yn dod i'r Aelwyd. Ond dros y 4 mlynedd diwethaf dwi wedi nawr dod yn arweinydd un o'r arweinyddion gyda'r Aelwyd. Mae'r Aelwyd yn Maenclochog yn rhywbeth pwysig iawn i'n cymuned ni o'r rhan bod ni'n gwneud yn siŵr bod yr iaith Gymraeg yn cael ei gadw'n fyw yn yr ardal. Ond hefyd, mae'r ardal wedi newid fel mae e'n llawer o gymunedau yng Nghymru lle mae falle mwy o bobl ail iaith gyda ni nawr yn byw yn y pentre ac yn yr ardal. A mae'r Aelwyd yn gwneud yn siŵr wedyn bod yr iaith Gymraeg yn cael ei ddefnyddio gyda'n plant ni, ddim just iaith ysgol yw e, ond bod e'n iaith gymunedol hefyd. Felly, dwi'n gweld hwnna'n rhan bwysig bod ni'n gwneud siŵr bod ni'n cadw'r Aelwyd i fynd. Ac mwyn y dyfodol, fel ni'n gweld mae Leia fan hyn a Cerys wedi bod gyda ni llynedd fel rhan o astudiaethau Bacaloriaeth Cymru, mae'n rhoi'r cyfle iddyn nhw i lle dod i'r Aelwyd i fagu fwy o sgiliau a hyder i galled rhedeg ac ymuno mewn grŵp. Dwi'n gobeithio wedi bod hynna'n meithrin y talent yn dod nhw pan byddan nhw'n falle dod nôl i'r ardal mewn gwbl o flynyddau. Byddan nhw eisiau cadw'r Aelwyd i fynd, neu hyd yn oed pethau eraill o fewn yr iaith Gymraeg, o fewn yn hardalodd ni. A enghraifft da o hyn sydd gyda ni'n Aelwyd Maenclochog, byddaeth Naomi Nicholas nôl i helpu ni redeg yr Aelwyd llynedd ar ôl i gorffen ei astudiaethau yn y brifysgol. A oedd hynna'n dangos y pwysigrwydd iddi hi o rhoi rhywbeth nôl i cymuned ar ôl elwa tipyn ddim jyst wrth Aelwyd Maenclochog ond hefyd wrth yr Urdd yn benodol. Helo, fe enw yw Naomi a fi sy'n gwirfoddoli fel arweinydd yn Aelwyd Maenclochog am flwyddyn. O'r mis Medi pan ddys i nôl o'r brifysgol yn Aberystwyth hyd at haf lenni de. A oedd hi'n blwyddyn lyflu, oedd hi'n gret cael cydweithio gyda bobl ifanc Maenclochog a fi sy'n ffodus i fenteisio o'r adran a'r Aelwyd pan o'n i'n blentyn ac felly ni'n teimlo bod e'n bwysig iawn bod ieuenctid Maenclochog yn cael yr un cyfle heddi a gyda ni'n flwyddyn wych o wirfoddoli, o gwlau treithau, fi o'n i'n cael sport, fi o'n i'n lot o fish and chips a fi o'n i'n cael barbecues ac yn amser wrth ein bodd. A oedd e'n neis sicrhau bod na hob o Gymreigdod yn y iaith Maenclochog bob nos Ioe a dwi'n bod yn bwysig iawn bod na'n parhau. Felly dwi'n cefnogi Aelwyd Maenclochog yn gryf ar gyfer Gwobr, Shwmae. So mae'r Aelwyd yn rhywbeth pwysig iawn i ni fan hyn yng Nghymuned Maenclochog i wneud yn siŵr bod yr iaith Gymraeg yn aros yn fyw. A i ni'n lwcus hefyd bod dan i gymuned sy'n weithgar, ddim jyst gyda'r Aelwyd ar Urdd, a dwi'n meddwl na beth mae'r plant ifanc hyn yn gweld, mae siŵr gwmynt o bethau mynd mlaen yn yn hardal ni, a i ni'n lwcus iawn bod y pobl hyn yn dod mewn i wneud gweithgareddau. So i ni'n lwcus iawn bod ni artistiaid lleol sy'n byw yn rhan o'r gymuned, a'n ystod cystadlaethau Celfa Chrefft y Sir, i ni'n bod lwcus bod rhain dod mewn i weithio gyda'r plant a mae hwnna'n rhywbeth i ni'n elwan fawr ohono wedyn ar lefel cymdeithasol ond hefyd ar lefel sirol. Mae pawb yn elwa gyda hwn. Rhan bwysig o Aelwyd Maenclochog yw bod ni gyd yn helpu elusennau gwahanol trwy fynd rownd yn canu carolau yn y pentre pob blwyddyn
A peth arall i ni wneud yw rhywun treithau gwahanol pob blwyddyn i gasglu sbwriel mwyn gwella'r amgylchedd. Mae Aelwyd Maenclochog yn bwysig iawn i ni fel cymuned oherwydd mae'n rhoi siawns i ni fel bobl ifanc i feithrin sgiliau newydd ac i roi cyfle i ni roi nôl i'r gymuned. I gael joio cymdeithasu yn y Cymraeg a gwneud ffrindiau newydd. A hefyd, mae'r Aelwyd yn sicrhau bod na ddyfodol i'r iaith Gymraeg yn y pentre gwledig hyn a'r ardal cyfagos.